Thaum lub summer tas no yog peb tuaj na, pas dej tsis siab li no na, pas dej qis qis tiam sis mas hnub no pas dej kuj ntau ntau lawm. Xyov yog vim tias ntuj los nag los yog tias snow yaj los na. Ua cas peb pab ntawm no es tuaj nce roob es yuav nce txawv teb chaws tshaj plaws na los? Luag nce thaum lub paj tawg tawg, ho peb tuaj nce thaum tshav ntuj kub thiab peb tuaj nce thaum es no no. Hais tsis xav tuaj thaij duab na yog, tiam sis mas koj muab hais los no ces zaum no zoo dua li zaum tas los ib na. Lawv tias muaj paj daj muaj paj purple no. Thaij daim duab Facebook no lawm. Koj thaij daim duab rau hauv Face los? Ok. Qhov no ces muaj mus pab siab kawg nkaus li cov kwv tij na. Ces peb los no ces kuv poj niam ces nkag cuag aub li xwb na. Hais nkag cuag klev, nkag cuag aub xwb na. Mus yog ntog ces pe ces pob tsaug to thiab muaj pob zeb thiab os. Peb tuaj luag ntog ntsis lawm. Tuaj txog no kuv tus me maiv qis ces thaij duab no no. Kuv mas kuv tseem ntshai lub pob zeb poob ua ntej, tom qab koj koj tseem ua ntej lub pob zeb hauv xwb os. Lawv tias pob zeb tog tsis nrawm npaum koj qhov no mas. Ces thaij ib daim duab tso. Hnub no na ces peb tuaj na yog ces yuav tsum li no ces muab tus pas thaij no ces thiaj thaij tau peb sawv daws, rau qhov tsis muaj leej twg thaij peb yom. Ces kuv tus me hlub, ces kuv tus sister tus me hlub no na. Hello. Hnub no yog New Year rau peb no, ok. Es peb qhov 2019 no peb ua kom tau dab tsi os? 2019, peb mus ua si kom peb txhob loj loj xwb los. Es tiam sis kuv twb hnov tias peb mus noj buffet ne. Los. Qhov koj ua los tso dag xwb. Peb yeej mus noj mus haus ntag thiab mus ua si na. Peb twb mus noj buffet na yom, ces tej zaum peb twb tsis poob ntau npaum qhov es peb tuaj npawg hnub no na, tiam sis tsis ua cas yom, peb xav tuaj si lawm ces peb tuaj na. Zoo nkauj tshaj plaws, yog tias nej khoom no los nej tuaj na.